sa mapagi tapos sa kanihapon ibuha sa sakas. Pasalamat kanimo pag-usap. Ihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan tinudawata ni Panginoon kamong natanan di kanini. Kay kini mao kali sa dugo sa bagong buhay nga sabutan. Ang dugo nga ulaalang kanilugaran sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasayo. Buhatag ini ang paghandong kana. Iyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, siya mabalik Sa kamatayan pagkapanahon ni Jesucristo nagkahalad kami kanimo mahal. Hinipan sa kinabuhi kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo kung himo kami iisip ng ngayon na matupang ulagad na Diyos. Himuha kami ng magalawan sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi kilo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahintin kami diya sa tugma. Ubani Francisco, Papa Alberto, Obispo sa Tanang Manapay. Hinumdumi usa ang mga isuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sa tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dadasan tanan sa pagsugpong sa kahayag sa mga. Kaluy kami tanan, muha kaming angayan na makaambit sa kinabuhi tunay. Ubani Maria, minahanaulay sa Diyos, sa iwanan na si San Jose. Uban sa mga apostol, sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubukong lakas sa katuligan. Uban kanila mo ikaw at dahil ko na mo ikaw himayaan. Pinagi na Jesucristo, imo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya. Ihatakan na kanimo magkagagahong na amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan lumubog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magako kita sa mahal ng pagkaliton sa mga pulong ng nato sa ato. Nga anaasa
nataki kami sa kalinaming kanahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapabot kami kabalaumon sa pagpalit ni Jesucristo among Manong. Kayo'y human ang kingharian, ang gabong ug ang himayan, hangtod sa kahangnuran. Ginoong Jesucristo, nagingong ka sa mga apostoles, ang kalinaw higit po kanino, ang akong kalinaw ihatag po kanino. Ay dalawa ang masala, pagiging pagsalit sa imong simbahan. Kung siwo sa imong kabubuto na taki kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw mabubig hari hangtod sa kahangnuran. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay malakang kanino. Manausab kanimo. Ato tayo ipakita ang timaan sa atong pagkiniso. Peace everybody.